we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em ê cardî îro bibin mêvanê taxeya Qudûr Beg, ew jî girêdayî bajarê Qamişlo ye. Em ên haçine cem dayikê xwe, ka dayikê me di vê taxê de çi kar kirine, dîroka dayikê xwe di vê taxê de em ê nas bikin. Em jî we dawet dikin em bi hevdû re derbasî taxê bibin. Ehlên sala ser çavê me helo sala keça min. Hûn bi xêr hatin pêşî destpêkê de em bi hatina we gelekî kêfxweş bûne. Em gelek dixwazin yanî em daxaniya wilo em tev de bibînin, em lev rûnin, em kêfxweş dibin. Yanî moralê me bilind dibin gava em hevdû dibînin. Navê min Fikiriya ye. Ez ca Şehîd Yasir im û wek dibêjî ser ciyana xwe me berê dîtiye heta niha. Destpêkê ve wek Sarfa dibêjî emrê min 15 salî bû. Dayika min tune bû û Xwedê nesîb kir ez û zilamê xwe gihane hevdû û elhemdulillah wek dibê kuflet giran bû zarok çêbûn 12 zarokê min hene xulamê te bin. Yanî zilamê min tenê nedilehiqî min alîkarî pêr dikir min neqiş çêdikirin. Min em di nav ereba de bûn, em li Meslûsa bûn. Ew ereb kenze hebûn berê, ew kenzê rîs danîn min divekirin, min dikirine balîv, nexşa û tentene min çêdikirin û min alîkarî bi zilamê xwe dikir, zarokê me gelek bûn. Min çêdikir kenze bi sed waraqî. Min çê min çêdikir û ku di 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 do derdiketin kenzakî yek ji min re yek ji wan re min ê xwe difirot dida bi sed weraqî û gava ku yanî ewa her dikê xwe biriba sed weraqê min didane min û min neqiş çêdikir min cihazê qîza çêdikir ku dibûne bû yanî heqê xwe bû min tenûr çêdikirin em çûme Pembuwa wele bi rehmetê Yasir Xwedê ez heşt neheyvî heşt heyvî bûm saet şeşê siba em diçûn Heta hefteyê vara 150, 160 kîlo bûye halî min dida hevdu. 80 kîlo, 90 kîlo min dixiste şel de û min keviya şelê diquliband û min dixist serê xwe de heta min ji nav xwe bû derdixist me dibir ser mîzanê. Û dîsa min ne poşman im yanî me zarokê xwe xwedî kir elhemdullah. Serê me bi va zaroka bilind dibû taliya wê. Zarokê me tev bûn şoreşger elhemdullah. Û wek divê Em keda we serbilind in. Yanî em man çend salek yanî me wilo îdare kir şeş heft zarokê me çêbûn em çûn Şamê. Em çûn Şamê ber Mencena. Em çûn ber Mencena zarokê me jî alîkar bûn bi me re. Yanî keçik bûn bav jî nav me de bû. Kurik tune bûn pêşî. Weled şeş keçik bûn û lawikek bû. Û li vê taliyê piştî em Şam hevka û êkî dî li wir çêbûn, zarok bûn, sax bê. Yanî keçikê me gelek arî me ew jî yanî wek min teebîn. Me gelek yanî 20,000 mirîşk me xwedî dikirin û hemû me nikilê wa jê dikir û me hêkê wa didan hev û me bar dikir û me dixist siyarê de û me dibir mektebê, siyare dihat me bar dikir dîsa rojê pênc çar ton me dihêran. Me dikir êm ji mirîşka re elefê we û me di raştiyê de me dixiste rektorê me dibire hingara me ji hingara vale dikire ciyê ku çîna mirîşka. Em di nav wa de bûn saet heftê siba em dirabûn heta şeşê êvara yanî rûniştin tune bû û di ber de yanî erd hebû min bexçe jî diçand. Min bacan diçandin, min xiyar diçandin, min dolmik diçandin. Elmuhim xidrayê malê me çêdikir. Û me ji malbata ê xwediyê erd re jî me diçand. Yanî gelkî ji me razî bûn. Yanî em çûne ber kîja mencenê yanî gelkî ji me razî bûn nedixwestin em ji cem wan herin. Ji ber şixulê me mezbût bû û şixulê me paqij bû û destê me paqij bû. Destê xwe me dan ser demîr û wijdanê xwe. Êvara ew mal tev dispartine me û diçûn. Ê xwedak ser me re bû. Me jî gelekî mihafza malê wa dikir. Mielimê me Libnanî bû. Dirçû Libnanê hevalî digot lê çilo tu amil dibî yanî vî qa malî teslîmî Ebû Riya dikî û diçî. Got yanî sedaqata min gelek pê tê. Yanî ev her ciyê em diçûnê heft sal heşt salan em diman. Digot yanî ev deh salê wî camêrî li cem min e yanî hîkek min xeletî neketiye de. Elmuhim me xwedê qedand. Çêbû em hatin malê em hatin malê xaniyê me ket ber hizamê. Hizamê lê xist em mane bê xanî. Keçikê min çûn bixça de şixulîn. Va bixça de. Dişixulîn û bavê zaroka jî bû mewsim çû ser mewsim. Çû ser mewsim yanî çûn û hatina min hebû û destineyî hebû. Min çû kar da keça xwe şîr dida. Nîro ji mir tanîne wir bin dara va dehwid. Min şîr didayê gazî min dikir digot wer yadê here bin darê şîr bide keçikê. Piçikê xwe rehet ke ji bo şîrê germ piçikê ji keçikê re nebe nexweşî. Em dihatin elmûm elhemdullah me qedand. Em nikarin behsa we tiştê ew bikin tedî yanî bavê zaroka hat heta bavê zaroka ji Mûsim hat. Wextê ca keçikê me kurikê me çû me'mela goya dê kesî xerîb tune em û kur amê xwe tenê ne di me'melê de yanî kesî xerîb nav me tune û jî mala xwe bîne edra û em ê xwehê min jî bila mer werin yanî kesî xerîb tune em çûne wir. Em çûn em heşt heyva man. Piştî heşt heyva ev şoreşa me vê dê dest pê kir ya Sûrî. Keçikê me şeveqê çûne kar. Çûne kar dewlet ket pêşiya wa de. Keçik sekinandin. Êvarê hatin got wela wa sekinandine. Rabû bavê wa got wela em ê herine malê. Yanî yek ji va eskerê dewletê xiste xalîkî ji keçikê min re bêjî hêjayê malê dinyayê ez ê herime malê. Di wê rojê de me kemyon kirê kir em sê çar mal em ê xwe bi xwe ê aman û em ê em ehl em li wir bûn. Me kemyon bar kir û me mala xwe xistê de û em hatin. Em hatin Weledê rehmetî Yasir û Riyadî lawkê min bi malê re hatin û ême em ketin basta de em hatin. Em hatin şeveqê wela mal dicehize li er danîne û em hatin. Em hatin û mane li virî wextê di hepsê de yek digotinê deqor dêrî bû. Wextê di hepsê de gel ca taksiya me wextê hebû bavî digot her sibe ew mêrik li ba tirbê mesîhiyayê ana malayî na got min wî li wir li ser li hêviya xwe yê herî dewamê got her sibe min wî digihande dewama wî got min wereqek jî jê nedistan got ya bo ma ewî lêdan li min dikir ya bo ma wê ezab dida min wextê vê şoreşa me dest pê kir Yanî em ji destpêkê ve çilo serokatî zahirî Sûrî bû em bi vê ew pêşiyan em yanî em bi vê lêxistinê re ne lê axir ew na hilfayî ne ser bû ne ser vê şoreşa me bû bes ne mane bû jî. Wextê ku me şerê vê dirê dest pê kir ser xaniyê me kon danîn û mihafiza hidûd kirin ew jî dihate cem wan a êvara cem wan dima çay ji war çêdikir li min elmim fikra wî kete nav de. Rojekê hat goya dê ez ê tevlî şoreşê bibim. Min got kurê me min ne mane'in. Got ez û birakê wî biçûk bû 13 salî bû û xweha wî. Got me her sê harin perwerda xwe bibînin yadê û em ê werin. Min got kurê min ma ne kes şixulkerê me tune tu dişixulî heyvê bi deh hezara ye û koma koflet û mala nuqtê hevala li vê esayîşê bû berê. Îca kî ji kur bihata wa çandin mala me. Min got kurê mala me ez çûn û hatine mêvan in yanî ka ez ê wa çilê xwedî bikim. Got ya dê şoreş e. Tu dixwazî î DAIŞ werî xwe ser hêta bavê jî rajî destê te û xwehê me gava bibe yanî ê min jî bikujin ê we jî ji xwe re bibin ya dê tu wilo dixwazî. Ê wextê wilo got devê min hat girtin. Min got law her xwedê were her sêka raşte çenteyê xwe û çûne perwerda xwe. Esasî 12 roj in. Çûn perwerdê, perwerda xwe xilas kirin di wir de derketin. Weke çiyadê ew kila deqor di dilê min de ye. Ez divê ew deqor ser destê merî kuştin. Berî hingî jî digot digot ku sed sal emrê min hebî divê ez wî ew di ser destê min bê kuştin. Got divê ez ez heyfa xwe jê hilînim. Elmuhim tevlî vê şoreşê bûn û di wir de derketin nema hatin malê. Hatin malê tevlî bûn elmuhim mane li wir. Rojekê hat min got kurê mane naqedihê yanî bila herdukê dî nav de bin bes tu were me ji bo karê malê got bi xwedê ya dês nayê ez ê jî nav hevala te bim. Ez nayêm ez ê gava hemû heval hatin jî rojê nan û çay sifrê tên ber wa bi zarokên tev şoreşê ne ya dê heval ne têne xwarinê. Heval tên yanî mal nuqte ye. Xewa xewa xwe dikin û peşk av xwin û serê xwe bişon ev e ji vê pêr tiştek tune ye. Elmuhim ez qane bûm çû şoreşa xwe kirin û elmuhim elhemdullah heşt heyva ma di nav de destpêkê hîn yexekê bû ez şehîd ket. Sax bê elhemdullah em ne poşman in dîsa em keda xwe jî ne poşman in ji serokê me ne çêtir in ji ber me ji berê de sozek ji serokê xwe re dabû û ku em vê dozê bigirin û em bernedin û fikra serokatî em şiyar kirin. Yanî em razayî bûn. Em nizanîbûn wela me nizanîbû em kurd in, me nizanîbû nasname me çi ye, me nizanîbû eslê me çi ye, me nizanîbû yanî fikra serokatiyê me ev şoreş nas kir û me ev lêxistin rast kir, lêxistina rast me fehm kir û me sozek da me got em bi vê serokatiyê re ne û me dest bi karê xwe kir. Em çûne nîska. Keçikê me zarokê me piçûçik bûn, niha ne li vir e keçik. Me dixist dergûşê de û me dixist wa kemyo de, em diçûne Pembo, em diçûne Nîska, em diçûne îca xesûa min min re dihat û kalê me jî xezûrê min jî extiyar bû, şelelî bû. Me ew jî dixiste tê de, me doşek dibir di bin siya kemyonan de didanî, me wî tê de dirêj dikir. Û keçika xwe jî gava birçî dibû min şîr didayê, îca me bi tapana me diçinî, xesûa min dida pêşiya min. Digot jina min wela tu zorgeha min dibî. Ez dikim nakim ez nakim te got keça fikira te ser keça te dergûşa te ye. Dergûşa te tu dibê ka digirî ele nagirî. E. Min digot na wela jina min yanî me dest pê kiriye em hatine bes bi zorgehê nedibir. Ji min xurttir bû. A. Û me xwe xwedî kir. Me hêkê mirîşka em li gunda bûn. Wek dibê em di nav ereba de bûn. Em nêvî gund ereb bûn, em nêvî kurmanc bûn. Yanî ferq û cudayî bi rastî di xema me tune bû. Ew yek ereb hebû digot li dera da ji amê min re ji xezûrê min re got tu birayê min î. Yanî tim cem me bû, xwarina me tev de bû, masê me neba me çû ji wir tanî, tiştek ji wa lazim ba yanî tu ferq û cudayî piştî me mala xwe anî virê jî Qamişlo jî hîna jî ji me tişt dişandin. Yanî cîrantîka gelkî xweş bû ciyanek me û va ereba me nav hev de dît. Yanî cudayî ebeden tune bû di nav me de. Ji me re mal dişand, penîr dişand wê hermeta cîrana me. Yanî em ne poşman bûn, cîrantiya me jî xweş bû û em ji hev razî bûn jî û heta roja îro jî ecaka me hebe, şehîkî me hebe, tiştekî me hebe hîn jî kî me hev ji bîr nekiriye û înşallah em hev ji bîr jî nakin û Xwedê rastiyê bide cimlî ometa Muhemed û em jî tev de tev de teba. Wextê ku vêca me karê xwe kir Civîn hebûn. Civînê me çêdibûn. Em li vir bûn. Mal tev tune bûn. Ev der çol tenê bû. Em sê çar mal tenê li vir bûn. Em li vir mala me digotin mala pîrê, mala kalo yanî êwlo vê şoreşê ne. Wala elmuhim man çend salekî man Enwer ê meytiyê. Got alîkarî divê ji hevala re. Zarokê me diçûne medresê, şerbik çêkirin, kesk û sor pê vekirin û dixistin bufê digot heriyo mesrefa xwe têxine wir de ji bona şoreşek me heye. Ji bona wê şoreşê her serî hevî me şerpiya dişkenand. Berî şoreşa me Rojava. A berî erê ev yê kevin, ev hênê destpêkê. Û wek dibê ez jî dayikek cebhewî bûn. Men alîkarî me dida hev û me civîn çêdikir nav hev de. Û yanî me xweşkar neveda ji roja roj de tirs nebû. Yanî tirsa dewletê hebû jî bes yanî me sozek dabû em bi ceger bûn. Tirs ji mir çêna em çûne Efrîn wellahil ezîm wa dayika xwe tê Davêtin xaliya medrese dîtibû. Medrese cam bi ser me de dihatin. Em tê de bûn. Me dixistine qebo de. Em derdiketin. Ew dayik digiriyan û xwe davêtine hewa. Hemû keça min. Ma ew ji bo çi hatine? Ne hûn hatine piştgiriya vê eskerî, vê miletî, vî welatî, vê axê. Vê axê. Keça min ma ne yanî netirsin. Netirsiyam keça min. Wela ez netirsiyam. Tirs nediket dilê min de. Ji digot yadê me tu natirsî, tu nagirî. Min got keça min, me rihê xwe xistiye. Destê xwe de ji bo xatirê va şorişgera, ji bo va şervana em hatine. Em nehatine ji xwe re seyrangehekî, em nehatine kêfekî, em nehatine ji xwe re ziyaretekî. Em hatine divê em kar bikin. Elmuhim em man wela neqlekî pênc roja ez mam û neqlekî ez deh roja mam. Neqa talî mecal nema ez bimirim. Yanî gelek şehîdê me çêbûn. Hevala got heval tev têkevin bastê xwe de. Em ketine tê de. Qezîfe avêtin. Qezîfe avêtin hevala dîsa deng kir got vegerine medresê. Em ketin medresê qezîfe hat meşfê ket. Ez bimirim ew birîndar tê de gelek hebûn. Û hîn em bastê de qezîfek bin me re ket. Me dî xortek anîn mala min ê nêvî de qet. Û keçikek ecnebî porê zer bû. Ew jî birîndar bû. Hevala ew xiste teksiyê dê ca nizanim mer anîn. Nizanim mer anîn û ne dîsa birine cî ne dî tirkê. Elmuhim me kar kir û heta niha jî yanî em ser soza xwe ne. Em ji ser soza xwe nayên xwar û em gava paş navêjin. Heta nuqtek xwîna me hebî em li pey vê dozê bin û em doza xwe bernadin, em xwîna şehîdê xwe bernadin, em axa xwe bernadin, em heta em sax bin yanî em ê ber xwe bidin. Bes e zilm û zor heta kengî yanî em ê zilm û zorê yanî nema tê tehmûl kirin. 26 heft sal e wek dibêjî serokê me di nav çar dîwara de ye. Yanî em zarokê xwe jê çêtir nagirin. Em zarokê xwe jê çêtir nagirin. Yanî ehlê wî jî hene, malbata wî jî heye. Ew jî karîbû bizewicî, ew jî karîbû maş xwe çêkî. Rixmetê wê na em ser wê soza wî, ser wê berxwedana wî yanî em gelkî bi vê şoreşê ve girêdayî ne û heta nuqte xwîna me hebî em jê nayêne xwarê. Bila dinya tev zanibî û em ê li pey vê rêza xwe bin û wek dibê dayika Zarokê xwe em xwedî dikin û dîsa elhemdulillah diqedê û em ê yanî çi ez bêjim yanî me zarokê xwe bi vê rezîltiyê xwedî kirin. Hedê bi rastî jî te gelek tiştê balkêş anî ser ziman. Wexta em çav dayikê weke we dike ziman lal dibe em jî hêza xwe ji we digirin. Sax bê qurban. Em jî hêza xwe jê digirin em jî gava halo em tev de dirûnin hêza me çêdibe qeweta me çêdibe yanî berê em çûne wek dibê meşekî tiştekî ragihandin dihat em tirsiyan me xwe direvand me xwe da alî me digot tirsim bêjin bê ka biştexilin yanî em dimane matmayî me digot me çi bêjin wele min nizanim tiştekî yanî me tiştek ser erda xwe û zimanê xwe û yanî heyata xwe kurdî me nas nedikir. Ey wela piştî yanî em tevlî vê şoreşê bûn hemdullah çavê me vebû, guhê me vebû, qeweta me çêbû, hêza me çêbû weke zarokê me û cîranê me û derê me em hemû yanî me xwe destê xwe da hevdû û em bûne sînorek û em ketin pêşiya dijminê xwe de. Û heta ji me werî em qewetê bidin hevdû dîsa em destê hev bigirin û em ê xwe bikin cisir ev dayikê xaseten Bila dewlet tevzan bin ev dayikê şehîda mabê ê xwe bikine cisir û nigê heram derbasî male me û erdê me nabê. Bila ne bifikirin wek berê bêjin bê wela me yê va dayika pêlwa ku ber me bikişin. Bila bimirin bi mirinek şeref wek bê bê şeref e û em ê li xwe xwe bin û wek dibêjî me zarokê xwe xwedî kirin bi wilo feqîrî û bi rezîltî û elhemdulila dîsa em ne poşman in û em ê dîsa li pey vê doza xwe bin û li pey vê rêza xwe bin û ya te jî saet xweş keça hele keçika min hele kezeba min ser serê min hûn kengî werin mal mala we ye sax bi Rebbî hemdullah sax bi Rebbî. Bihêlê û tey ser serê ya qut nekê. Û saet xweş şehîd namirin û saeta we xweş serkeftin bê serkeftin bê înşallah û ê bi serkewtî bî jî înşallah û saeta we jî xweş û ser serê min û ser çavê min de hatin ehla û sehla keça heka xeber ne min û piçikî ew hebe jî hûn dikarin jî ew bikin hele kezeba min hele kezeba min qurban û ser çavê min de hatin ehla û sehla gelkî bi xeyr. Merhaba. Ehla sehla Çawa ser çawa tu sax bi Rabbî Xwedê ji te razî bûn çawan Oy tu sax be gelek sax. Dikarin navê te sax nas bi bikim? Rabbî. Navê te? Ca Mehmûd û Mehfûza Smaîlî. Wey ser çavê min, ser serê min. Em ê çin cem hevala xwe jî nas kin? Ya ehle sehlen. Savê xwe. Ser çava. Merheba. Ehle û sehlen. Çawa yî? Wallah elhamdulillah çawa nin? Wey savê gelek spas. Em kar navê te jî nas kin? Seîda Îsa Ramadan ca Şehîda Semar. Wey ser çavê min. Çav neyş. Savê gelek spas. Çima cem ya diz? Kerem. Em karin hê bêhtir te nas kin. Te çi kar Yani wek çi? Behsa jiyana xwe bike. Temaşevan me du. Wexta ji ewil de yanî. Ji ewil de çi werî bîra te jiyana te bêje kerem. Wextê em ez piçûçik bûm em mala me mala bavê min li Amûdê bû. Bavê min tedî yanî feqîr bû sofiyê mala şêx bû. Ji xwe re erebok digerand as xidra difirot fêkî. Û elhemdulillah em mezin kirin bi şeref û namûs û bi exlaq û em ji dînê xwe re elhemdulillah û şikir yanî nêja xwe rojiya xwe em digirin. Em gelekî yanî ehlê Xwedê ne elhemdulillah û şikir. Û diya me hetanî niha ka jî ev serok datanî ser çavê xwe. Yanî Sofya mala Murîda mala Şêx mutedeyîn gelekî. Va me zoraya dê bir temaşevan min te dibînin. Me deriyê me devê derî nedidît bavê me nedihişt elhemdulillah û şikir yanî ne medrese ne tiştek bes em diçûn ber mele kitabê me dixwend û elhemdulillah em mezin bûn û em zewicîn û mala min niha li Qamişloyê û min zarokê xwe jî wek exlaqê bavê min û ca me xwedî kir me jî zarokê xwe bi vî exlaqê xwedî kir a te xweşiktir û elhemdulillah û şikir zarokê min wek şêra derketin û bi edeb û exlaq û mêja xwe rojiya xwe digirin elhemdulillah û şikir. Elhemdulillah. Ka zaroktiya te çawa? Te dibêje ya dê mutedeyin bû heta niha serok e. Belkî niha ya dê mû te bibînê Nema me nas dike li enû mezin bûye. Yar bûye feqîr sax bi Rabbî gelkî mezin. Yanî zaroktiya xwe te got dayika te deyî bû. Zaroktiya xwe welleh hesreta me televîzyon bû. Yanî elhemdulillah şikir bavê me kêmî tiştek nedişt bes digot ev tişt heram e. Me neçûne medresê wek xelkê. Me ne televîzyonê dinerî. Yanî ana carna filam kerton derdikevin ez dibêm ez ji xwe li wan dinerim. Carna zarokên bêyadê ma zarok lê dinerin tu çima lê ez bila wallah ev a hesret dilê me dimayê. Yanî heta vê derencê. Yanî tiştê te winda kirî nû tu lê dikî. Erê îca ez jî bi wan re lê diferim ez dibêm çiqa xweş îca zarok lo henekê xwe min bidikin bêyadê me qe zarok lê dinerin tu çima. Ez alîkar bim te ji te bikim. Tu çima wilo yanî ma ez ez dibêm la wallah ser mir çûnê yanî ew hesret dilê min dimayê ez dibêm wilo ji xwe re têr li wan binerim. Yanî zaroktiya me ebeden dernediketin me ne dilîst me ne tu bêjî yanî wek zarokê ana ên û muşaxibiyê bikin û derkevin şarê û bilîzin tune nebû evaya. Em di malê de bûn. Ew teqeyuda wilo te li wir di cewekî wilo teqeyud de tu mezin bûyî. Niha tu zarokê xwe jî ew cew Te got, te Ew got. cew me erê ne em hinekî yanî da wana haciz te şikena. Me da wana yanî hiriyeta wan elhemdulillah û şikir yanî bê wek ana inu televîzyon me heye heme tişt heye ji wan mutewefir e. Min elhemdulillah zarokê xwe erê bi feqîrtî xwe dî kir bavê wan nexweş bû yanî bi sala li erdê ma em çûn heya misteşfê Şamê li vê dekê wellahî carna jê hewlim li hêf ser da dikir ez ser kertona rûniştim çelê cemidî Li erdê ser çimento. Min digot bela yanî tişt pê neyê nebê ez sar im. Û ana elhemdulillah û şikir min zarokê xwe bi wî exlaqî bi wê edebê min mezin kir. În li alem giş serê wan sûn dixwin elhemdulillah û şikir ev hêjayî malê dinyayê. Erê min feqîrtî xwe dî kir wallah yanî min li hêfê xelkê çêkirê min doşek çêkirin. Ez ji te re bêm min li mala xwe haz nediçûm derkê memnû bû yanî ez derketama. Ez nediçûm şixulê kesî nedikir bes tanîn malê cem min ji wan re çêdikir. Ê cîranek me got yanî wilo gelkî ino baş bûna exlaqê wan û wilo muhterem bûna ez diçûm hinkî cem wan a. Bes ê din giş min li malê. Û me wek yê got min teşkîlê difirot, min dendik çêdikirin. Heya em zarokê xwe pirrê xistin elhemdulillah û şikir. Û elhemdulillah piştî mezin bûn nema dihêlin ez kêmî tiştekî bimînim. Yanî elhemdulillah zarokê min ji min re texsîr nakin. Erê welleh ez dibêm çi yanî îsal wê min bişandana hecê emra jî bes navê ca min tedî xelet derket heya min navê wê bisehîn erê welleh navê xelet derket got çê nabe here erê welleh. Wekî tirîn hat vê taxa zeytûniyê de. Hûn çawa tu dayikê derdorê xwe te dî te got ez ji merhelekê min merhelek pişt xwe hişt merheleke nû yanî min xwe di wê merhelê de yanî gelek tiştê min winda kirî min bi dest xistin. Tu cîranê xwe yî divê te. Elhemdulillah wextê em hatin gelekî. Ev zeytûniyê wilo yanî bê dilî min bû, bê yanî ti exlaqî tê tune bû, ti îhtîram tune bû. Yanî heroj şer bû, pev diçinîn û xelkê qala yê dikir yanî gelekî nebaş bû. Em hatin elhemdulillah û şikir wek insanek û şêxek bê têkev nav wan de. Yanî her ro bihatana cemê di em devê derî rûniştin bes carê em diçûn malê wan. Pîrekê wan dihatin şer dikirin bi hev re de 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 em terîqa riya Xwedê Teala pêş wan kir û Nebî Muhammed wilo digo wilo digo. Elhemdulillah ana giş li mêj dikin û giş dibê civata te gelkî xweş e û ne domiş cîrana xwe re got min got wellahil ezîm Yanî in wek in derzek Nebî Muhammed aleyhî selatu weselam çilo dida eshabê xwe. Qinyat e qinyat. Wilo min min da we heya hûn bi aqil bûn. Erê wella elhemdulillah û şikir. Yanî di vê terîqê de jî ez ne poşman im. Elhemdulillah û şikir. A te xweştir Rabbî. Û me yanî ana giş bi serê min sûn dixwin. Wellahî hesreta wan li ser min civata wan. Ez ji mala xwe dernakevim. Elhemdulillah û şikir ez karê xwe dikim, mêja xwe dikim, tizbiya xwe dikişînim, hundirê xwe rûdinim. Ew zarokê min her în tên cem min, her gava dilê wan bixwaze û li mala xwe min. Elhemdulillah û şikir. Ev taxa zeytûniyê yanî hemî dibêjin her insan û dînekî wî heye. Yanî ji dînê dî jî di nava de hene ekîde aşûrî hene, mesîhî hene, Ereb hene. Pêkhatî ereb hene, taybetiyê xwe kurd jî hene. Yanî ev dayikê tu dibêjê yanî li mêja xwe kirin û dihatin û hinekî qinyat yanî me hinekî xwe bi ser hev de anî. Ew dayikê dî jî civatê wa nake û çine civatê wa dayikê mesîhî yan jî hinke dî ne mukewnê Li vir tune ne mesîhî wala. Derdorê wan în. Bes me pirs kir zeytûniyê de mesîhî jî hene. Wallah ên me li ana cîranê me tune ne. Ereb hene Belkî te xwe negihandiya. Ereb in mehelmî ne kurmanc in ho ev in. Kurd in yanî. Bes mesîhî min nedîtinê. Bes ez dernakevim yanî wek wana mişter got. Yanî şixulkî min heb li dikanê zê herim zê herim sûkê zê vegerim mala xwe ez dernakevim derkî. Mixleta min di nav cîrana tune. Yanî ti carî ez narim cem kesî. Nego yanî nû hinek xwedê nekin nû ezak çê bibe ew nexweşîk bibe wek ana cîrana me Selma ji bo layê wê ez do çûm pêr ez çûm. Ev merew mecbûr e. Yanî ev heq e ser cîrantiyê ku her serkî bide nexweş e. Erê. Ji xwe te karê Kongra Star jî kiriye. Erê, ez pênc sal e nav dimam. Nas kin te çilo te xwe tevlî karê Kongra Star kir. Bi Xwedê ez ewela hatim vir. Maleke wilo girtî de yanî. Ez hatim vir min kes nas nedikir. Ew jî cab Hemed wela çend derba wilo hat elê kariyê min got ana ka te dirit tu çi dike ka ez jî bi te re bêm. Wilo dilê min xwest ez herim. Got wer got ji xwe em dixwazin got yek bê tev me bibe. Min got deya lazê bi te re bêm. Ez çûm. Wela me yanî tiştê ji me hat me kir. Û her yanî wek dibê sibûekê mehekê me diçû yanî nû tiştê me kirî karê xwe me gişt da Yadê Henîfa. Em li Merkez Siqafî baqlê min li wê de bûn. Yanî hîn xweşik tê bîra min. Yanî ser tirbê şehîda em diçûn ser nexweşa, em diçûn civîna, alîkariyê me dikir me dida hev. Wek em ji mala me yanî pere alîkarî ji bo hevala me me distend û em çûn hate xweştir. Tiştê me da hev me giş dixist destê Yadê Henîfa. Saet xweş ez çima cem hevala xwe jî ez ê car ser Te tiştê ji bîr kiribin bêne bîra. Ser çava. Saxê. Hela Yadê ser çava gelkî bi xêr. Ji xwe Yadê behsa gelek tişta kir. Ez ji we her tika meztirim bi emrê xwe. Bes îhtîramen yanî Em dibêjin xwişka dele. Ka em te jî nas dikin, te di jiyana xwe de çi Walla em biçûçik bûn elhamdulillah û şikir em mezin bûn û me mêr kir elhamdulillah û şikir û me feqîrî dît wadê em hatin zeytûniyê ji qewlaya dê me feqîrî dît elhamdulillah xwedê zarok da me elhamdulillah û şikir çilo ca me wilo yanî Ez nizanim gelkî bi kurmancî heval. Tiştê bi ter derkeve. Ez zanim tu di nav mukewina de tu maya. Çilo ca me me yanî rebetna ê me jî me zarokê xwe wilo reband elhemdulillah û şikir elf elhemdulillah û elhemdulillah. Bi erebî jî bêje bêje mişkile ji bo me nîne. Tiştê bi ter derkeve bi kurdî jî be bi erebî jî be. شلون امي يعني ربتنا نحن زي ربينا اولادنا الحمد لله وربها ربيناهم احلى تربيه الف الحمد لله والشكر والحمد لله الف الحمد لله ايش اقول كي شفنا كثير عذاب شفنا وخاصة يعني أكلت صدمة قوية وقت بنتي وقعت وقعت شهيدة الحمد لله والشكر. Şuheda'una el-ehya. Ey elhamdülillah. ما بعرف ايش بالأولي الوالدة هي علمتك الحمد لله الحمد لله امي ربتنا وعلمتنا احلى تربايه الحمد لله والشكر. لما كنت صغيرة كنت مع صغيرة الوالدة. ايه كنت يعني صغيرة. بدنا نروح لهديك الوقت يعني. يوم كنا صغار الحمد لله امي ربتنا احلى تربايه، ووقت كبرنا كمان تجوزنا ربينا اولادنا نفس الامي ربتنا. يعني حسيتي بشي يوم في فرق بين الماضي وبين الحاضر؟ لا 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 بس وقت واحد يتجوز الا شوي يشوف عذاب ويشوف فقر يشوف يعني التعب كل شيء. كل شيء كل شيء. الوالدة هاي تبعها يعني. الوالدة وانت كمان كل التعب، الشغل، الشغل، تربية البيت، الأولاد. تربية الأولاد كلياتهم تابعكم يعني. إيه تابعنا يعني الحمد شو لله. الصعوبات اللي انت تمريتي بهالصعوبات؟ أكبر صعوبة شفتوها بحياتي هي فقدت بنتي، هاي أكبر شو اسمه كانت عندي. إن شاء الله تشوفين أيام. والحمد لله هلا ألف الحمد لله والشكر. أم ناف هفالان الحمد لله والشكر. أولو بقلبنا. أري أم ناف هفالا أم الحمد أجب لله. عربية عربية أري أنا أم زيادة. راس الحينن أم كونغرستارن الحمد لله، أم داومين المجلسة أم داومين المحكمة، وإلي الفخر إنه يعني أنضم مع الهفال وأمشي معا ألف الحمد لله. أري والله دبيجن دبي از شكل هفالا خور بيجن. مم. أبصرت دهاتم عربية مجي نزيدة بصايا بكاتي مع عرب مجي خو علمة. أيوة. أبصرت دب عربي هاتم تجي خوشك بسرم دب كردياتي دبيجن بيجا. أري أف كاريما أفن يعني, يعني هاد كاري خو الكوت كاري أنا- مالي وكاري دي تري. الحمد لله كاري خو أمدرن كوميني أمدرن مجلسي أمدرن محكمة أمدرن أمدرت كفن مشي الحمد لله أمدرن ناف شهيدة مراسيمة كوني شهيدة أفن. يعني كاري روجانا وفعاليات الحمد لله أمدرن صلحي أف. ها وقتها تشنا صلحي. مم. يعني تجهي خو قوميتا صلحي دق. أري. يعني وقتها طرفك مثلا أم بيجن دايك الباب عايلبي. يعني بهتري خو دايك هنا يعني هي زواج يا باب بهترا. أري. أو دايك تعداري الباب بكي. وإن شاء الله مشكلة حالتكن. إيه غلط. يعني تشقى استعدايي باب دايتك لازم دايجي يعني المرة زي لازم تحترم جوزها. أنا عندي هالشي لازم المرة إيش قد ما تكون الزلمة يكون عاي لازم المرة تقدر جوزها. الزلمة أنا أحطه على راسي. يعني النقبة هرت كذا وانت عادل. أم تعادل دكن أم تعادل دكن ها وقتها أم دي سفاجرن برسا خوي صلحي. مم. أم نابيجن بلا بابجي تمي مسيطر بسر دايكي ودايك أيوة. جي تشنابي مسيطر بسر أيوة لازم حردو وكهفدو. لا. وكهفدو. يعني وكهف يجهر كذا. الحمد لله أنا أصدرت كفم الحمد لله بافي سمر يعني حريتا مدامة واثق جمل الحمد لله كده أصدرم حريتا مدستي منه. يعني وقتان بيجين حريات دملي جوهري إنسان ده أم حريتي تشاوا وقتان بيجين حريات. بنا الحريات جي أنا يادي بنا الحريات عن حريات جي فرق دكها. أنا وك أنا بافي سمر حريات دامة لازم أكون على قد حريتي. نولو شينا بزهر مثلا ورد ورد يعني أتعدى حدي. قالوا نارينيتا ده يعني إنها حريات زلام دديما باب ددي زاروكي خو يعني ددي جينا هف جينا خو باب جي يادي إنها هنكي حريات حريات. حرية وقتان سر بيجن حريتي. حريات. مم. يعني قالوا زلام حرية الدماء يعني أم ددن وبهورية بخوتينن أم خد كنا جهي وبهورية ده. شو هاد زلام جي حر زلام حرية جي نلجم زلامة. نا نا يادي إذا بإنسان ري حرية. إذا زلام دستوراتا ندى شلو تحريات نولو إذا زلام أنا وق بابي سمر ناهل أزدرك فم شلو حريات ولو جي يعني هي. هاز بشكي بيجن من جهة الأخرى. مم. هاد بيجن وقتي ثقة نبرا جن وميردة هبي. الحمد لله ثقة أب هي. دبي حريتها هري أيوة. بيروز يعني. أيوة. نبرا جن وميردة. أيوة. بل كيف خوش بون. الله يسلمك. بلكي وخديش تجي وسطان ترازيب دي لنا. دملي وخديش لغتي ده. ترازيب أم وأهلا تسا خدي وسهلا. سبكن ك شو زمانة نيفي عربية نيفي كردية. والله يا دي إما أز عرب مكون محلميم براستي. سرتاما. وعدي أزهاتم زيتونية منظاني بو لفزاك كرمانجي وجيراني من الحمد لله حمو كرمانج بو وأزعلميم كرمانجي وإلي الفخر كمان أتعلم كردي. وإلي كمان فخر تعلمت بالعربي. أهلا وسهلا وميت واستمرت يعني كم كلمة يعني ميت ما السلامة. أخطأت كمان. أهلا يعطيك ألف وسهلا. عافية. الله يعافيكن. ميت إذا السلامة. بدك تسلمي للأهل، سلمي للأمهات كمان. سلامي لكل أم شهيدة وكل أم عربية وكل أم كردية وساعتها خوش وسباس جوار. سر چاوا gelekî bixêr me cemiya dê jî em helwesta te talê jî bigirin. Ehla Bixwaze sehla. dawiyê de ji bo dayika ji bo yadê wextê mû te dibînê û me got me em hinekî inşaallah me em serî de misilman in me zirar li dînê misilmantiyê jî nekiriye yanî divê rûniştina me de. Belê. Tu ji bo dayika xwe çi dibêjî? Kerem. Walla yani silavê min dayika min e û ez dixwazim yani û rehet bibe nexweş e. Ez dixwazim ez herim ana cem ala esas vê înê ez biçûma ez cardî vala nebûm. Û silavê min dayike gişa heyî ê şehîda û ê din. Ez gelek spas ji bo we. Saeta we xweş. Gelek spas em jî kêfxweş bûn. Em bin Ez jî nava kêfxweş xêr û bûm xweşiyê elî de. fexer Sağ ol. erê wallah Gelek û spas. ez hatim cem we. Gelek spas. û yani vê çika we de ez gelekî spas. kêfxweş bûm. Em jî kêfxweş Saeta in. we Em xweş. bêjin malî ava û her A te jî saeta Sağ ol, te jî gelek xweş. Spas ji bo te. Gelek spas. Merhaba. Hela ser çavê me gelekî xêrê xêr hatine. Wê savê çaway? Sax bê hema xêr hatine em wilo xêr hatina we dikin em kêfxweş in gelekî. Wê savê qurban ez jî kêfxweş im em dixwazin navê te nas kim. Sax bê Fewziya Ramadan ji ez ji mentiqa Qudûr vekim. Bes malbatê min ji Hilêliyê ne. Bes ez li vê de. Wê ser çavên ser Sax serê. bê. Em karin hê bêtir te nas kin, xwe bi temaşevan ev dê nas kirin. Te çi kar kiriye? Eywa zaroka min de ne yani wextê ez piçûçik bûm. Zarokbûna me. Zarokbûna me em ewil li gund bûn û gursor bûn gundê me. Em wilo wilo zakira min maşallah qewîn bû. Ez wilo zaro zakira min wilo maşallah qewîn bû. Emrê min şeş salî. Min çû medreseyê xwe secilan wî çaxî debine xwendin çiqa bikêrî mero tê bavê min got ez melem im min qîma min nayê derê medresa. Ya bo aman zeman ez ê her medresê got na. Bine nehişt niha çiqa bikêrî min dihat ev xwendin. Yani zêhîn pêştir ketiba ma ya. Û em hatin vê dekê, em hatin Rojava teb'an vê de Qamişlo. Erê em zaro bûn, min zilamê xwe kir. Ez çûçik bûm teb'an min zilamê xwe kir, me hijev kir. Em gelekî kêfxweş bûn bi hev re elhemdulillah. Û em bi tifaq bûn elhemdulillah. Û çilo em çûn Şamê. Me wê koşê lê xist ez û zilamê xwe kufletê xwe em hemû çûn Şamê, em li wê de şixulîn. Em çûn ber hingarê mirîşka wî çaxî hebûn di 2002 de. Wî çaxî hebûn hingarê mirîşka bûn. Em çûn wê dekê em şixulîn, bexçe bûn, me berdarat kola em kejin ha. Te tenê ev kar dikir bi zilamê xwe re? Na na ez û zilamê xwe û dişa xwe û mala xwe zûrê xwe me heme. Em çûn hingarê mirîşka, me hêk didan hev, me halê xwe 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 bi xwe me îdara xwe dikir. Me got ji bo me tim mero îdara xwe bike baş ji bo mero mihtacî kesî nebe. Got her însan ku lo îdara xwe bike baş e. Erê wela em çend sala li wir man, me zarokê xwe firê xistin. Em hatin vê de bajarê xwe elhemdulillah. Em hatin zarokê me mezin bûn elhemdulillah. Em navkar di û heta niha elhemdulillah. Em mûneta çê dikin elhemdulillah. Em îdara xwe dikin. Zilamkê min jî dişixulê yanî baş e. Zarokê min dişixulin em îdara xwe dikin. Yani em alîkariya hev dikin. Bi hev re alîkar. Te îsal çi mûnet çêkir? Îsal wela min loxî çêkir, me mihemera çêkir, mirabas çêdikim. Zarokê min dibê ê ya dê bes diteebî. Ê ne sebra min e ma tê xelas. Wilo ez îdara xwe pêr dikim ê ez dibê ew xort in guneh in dişixulin ne gona elhemdulillah bi kêrî xwe tên. Keçikê me elhemdulillah bi kêrî xwe tên. Bes em jî wextê îdara malê bikin mûnetê me jê dimînin. Tu mala xwe tije mûnet dikê, her jin ku wilo mûneta ji xwe re çêkê. Deynê mala xwe pêşketinik gelkî baş e. Lew tu ne halê te gelkî xweş bê bes tu mihtac nabî. Tu îdara mala xwe bikê baş e wilo. Ji xwe em hatin te xanî jî dihan dikir. Erê Kes wella. nebû alî te bike. Berê wella wa xortê min jî alî min dikin û bavê we alî min dike. Navê çi ye? Lawkê min êvarî herê şixul. Dimînê dereng ez û bavê we û layê min î di. Her yek em alîkariya hev dikin baş e. Her yek alîkariya hev bike wilo baş e. Mero bi hev re mala xwe pêşxînê, xortê xwe alîkariya wa bike. Xortê min carna dibê min filan tiştî bikin. Qîzê min wilo dibêjin dibê yanî tu ji çilo bê mezin e, tu waî tu derdikevê. Te dinya dîtî ê me erê em derdikevin û em dirin tê bes wilo nerîna em distînin em musaeda hev dikin alîkariya hev dikin gelkî baş e. Em wilo gelkî kêfxweş dibin em alîkariya hev bikin û etmenna çi jinê heyî jî etmenna çi jinê heyî jî ku vî karî bikin ji xwe kar bikin di mala xwe de em di mala xwe dikin em narin tê devera ji bo em pêş kevin em mihtac nebin. Tu ji xwe tu çi bê di mala xwe tu hewşkê deynê tu biçînê tu îdara xwe ji mala xwe bikê. Gelkî baş in û zarokê me elhemdullah pêş dikevin û zarokê me em ne mihtac in elhemdullah. E. Em gelek kêfxweş bûn. Çiqa wext kurt jî bê em te gelek gelek spas dikin. Dixwazin silavê xwe ji kî re bişêrî kevin? Silavê min ji çi jinê heyir û çi insanê jê hatî, silavê min ji gişa re û silamê min ji vê qenatê re guhat, em wilo kêfxweş bûn, ez dengê xwe şînim ji gişa re, ku wilo çi ji miletê heyî pêş kevê û ê ku kar jî nekê yanî ku ew jî kar bikê pêş kevê gelkî baş e û ez gelkî kêfxweş im, ez memnûn im ji vê ziyareta we, ez gelkî kêfxweş im. Em jî gelek gelek kêfxweş bûn bi naskirina te. Em bêjin tu her hebê malî ava. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro cardî li taxa Qudûrbek bûn me gelek dayikê xwe dîtin me bi dayikê xwe re hevdîtin çêkirin. Dayikê me jî behsa karê xwe yî berê û roja me ya îro hemî ji me re ayîne ser ziman. Lê em jî dibêjine temaşevana hê jî gera me li Qudûrbek û taxê derdorê wê jî hê bi dawî nebûa. Bes îro em ê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî benda me bin ji bo beşdarbûna we jî em we spas dikin ha jî bi xatirê we.